Солтүстік Қазақстан облысында бұқаралық ақпарат құралдары арасында жарияланған байқау қорытындыланды. Жергілікті билік өкілдері жыл бойына өңірде болған оқиғаларға қалам тербеген тілшілерді марапаттады. Жеңімпаз атанғандардың арасында арнамыздың осы аймақтағы түсіру тобы да бар. Әріптестеріміз экономикалық жаңалықтар бойынша үздік атанды. Салтанатты жиында сөз алған облыс әкімі Ерік Сұлтанов төртінші билік өкілдерінің жұмысын жоғары бағалап, шығармашылық табыс тіледі.